Abeebembezi aba baaba beebembeirwe City Clerk wa Mbarara City North, orikukurira eby'obushuubuzi hamwe n'orikukurira puroguraamu y'abaana n'abakazi abayoreka obuhinza mutima ahabw'eminyeeto etarikwenda kuganyirwa mu Parish Development Model n'obu embariro erikworeka ngu obucweka 30% bwa sente ezi n'ez'eminyeeto. So egi talk ya PDM neeza kuguma eri talk mwamutabaire engaged nimwe mukazamu mukamanya ekikugyenda omu maisho. Harimu component eri specifically geared to the youth. How many percent zimwe? Currently it is 15%. This is a confirmation from the CDO. Association was registered. Associations were registered. And SACCOs were formed. Nk'eshaaha ezi titwine association z'eminyeeto. For example, aha groups ezi twine ezikukirayo obwingi, gavumenti erikuba neeheereza obu obuyambi bw'ekika ekyo, obwire obwingi terikuheereza starters. Noija oshanga kyaba too expensive for a starter. Ebi baabigamba obu baaba nibabuganaho eminyeeto erikwejumbira omu buhingi n'oburiisa okuruga omuri Mbarara City. Aba nibashomesibwa oku baakubaasa kwetega bakatunga aha nshako ya gavumenti eya Parish Development Model. Omu gavumenti itwe n'okugira ngu Murera mwamuha obwire bukye ninga yagira obwire bukye, hariyo special grants. Special grants, a grant is some is money that you will use and you don't take back. So ku mwakubaasa kuba nimumanya ngu you are an organized young farmers, hakagira owabagirira eiraka kugira ngu mutunge grant y'okubaasa kuteeka omu ki orikukora, surely we can see your face shine. Parish Development Committees nibahabara abamwe bari confused hakaba hariho Parish Development Saccos na Committees ahabw'okuba kimwe aha kikubazibira maybe kikubateganisa baaba nibaregisteringa tibakumanya ah'okutandikira tibakumanya ow'okubuuza. The agricultural products to ensure young people are involved in the design and implementation of national programs because we believe they are the leaders of tomorrow. Gashakwa Michael Tumwakiire.